i leitungah a piangsa ni thupite khempeuh lak panin ah a thupi penpen ni, i Topa Jesu sihna pan a thawhkik ni, ama min phatna biakpiakna i zat theih manin, eite adingin a thokik Topa le eite hunpha a hong pia i Topa'n minthanna khempeuh a thakin tang ta hen. I Topa Jesu pen sihna zo-in a thokik ahih manin, ama hangin a piang ama pumpi ahi pawlpi pen a nungta a hing pawlpi hi. Tua mah bangin ah i Topa Jesu sihna zo-in thokik ahih manin, amah a um mi khempeuh zong thawhkikna, hinkikna a neite vive hi hang ci ka gen nuam hi. Sawltak Paul uh hun lai-in ah thawhkikna thu om lo hi, mihingte thokik lo hi ci-in nakpi takin langpanna, elna a om laitakin ah Sawltak Paul in ah misite bang hang thokik lo ding ahi hiam? Jesu Khazih mahmah in sihna zo-in thokik ahih manin ah amah a um misisate zong thokik ding hi. Thawhkikna om lo hileh kote upna a mawkna hi. Kote thungen teci pannate uh a mawkna hi ci-in thawhkikna thu hangsan takin na na tangko, na na pulak hi ahi. Tua ahih manin tuni-in ah Jesu Khazih thokik ahih manin Jesu Khazih tawh kizom nuntakna, Jesu Khazih tawh a kizom pawlpi khempeuh a hing nuntakna hi a, tua nuntakna panin ahi zongin, tua pawlpi panin ahi zongin thawhkikna thu i hepkhiat khak leh a hawmpi kisuak ding hi. Leitungah biakna nampi 11 om hi ci-in kimukhia. Tua biakna nampi 11te le a nuai a keken a um pawlpi tampi takte upzia, pomzia khat veivei a kibang hi kici kha hi. Leitung adingin kibang ding hi. Itna kibulphuh ciat hi. Hehpihna kibulphuh ciat hi. Khat le khat kihuh kidinpihna, zahtak ding kilawmte zahtak siamna kibulphuh ciat hi. Leitung adingin kibang thei kha dinga, biakna khempeuh kibang hi cih i kam in a pulak, i lungsim in a pom ciangin i theih loh kalin thawhkikna thu a kihemkhia, a kihemkhia kha na hi gige hi. Tua ahih manin ah i tapidaw upna sungah i thulainggil midangte tawh i kibat lohna pen thawhkikna hi a, Jesu Khazih thokik ahih mah bangin eite zong vangliatna tawh a thokik dingte i hih manin i upna in leitung ciang bek a kikhom upna hi loin van hong lutpih ding a hing upna a neite hi hang cih tu zingsang in ah a masa in tha i lak khop ding kong hawm nuam hi. Tua ahih manin ah thawhkikna i cih pen sihna panin thawhkikna hi. Jesu Khazih sihna panin a thawhkik mah bangin ah amah um mi khempeuh zong sihna panin vangliatna tawh thokik dinga, eite khempeuh pen Jesu Khazih tawh kibangin ah a tho kikhawm dingte hi hang cih thawhkikna i vangliatna le thawhkikna hang i hamphatna zingsang khatvei ngaihsun phawk kik ding hi hang. Tua tawh kizom mah in ah thawhkikna in sihna pan thawhkikna bek hi lo in ah thawhkikna in itna thokiksak hi cih tha i lak khop dingin. Bang hang hiam cih leh i Topa Jesu hun laitakin ah Judah mite, siampi Pharisee-te in ah itna thahlup sawm uh hi. Itna pen han sungah phumcip sawm uh hi. Pasian itna a mangthang dingin gelin sem uh hi. Jesu Khazih thokik lo hileh amau gelna, amau nasepna, itna pen han sungah kiphum ding a, muhdahna in itna hong zo ding a, sih muhdah in a muhdah uh Jesu Khazih itna tawh han sungah kiphum khawm ding hi. Ahi zongin Jesu Khazih sihna in len zo loin hong thawhkik ciangin Jesu Khazih sungah a um itna, han sungah, lei sungah a phumcip uh itna hong thokik ahi hi. Muhdahna ahi kei leh muhkhelhna in mun a lak ding kim lai itna hong thawhkik ciangin tua teng khempeuh itna in tuamcipin itna hong thokik ahi hi. Tua ahih manin ah sihna a zo Topa in sihna a zawh mah bangin ah a kiphum, a kinawlkhin, a kipampaih itna phongkik a, itna nungtasak kik hi. Sihna a zo Jesu in sihna a zawh mah bangin ah ama zawh lah ding leitungah a haksa khat beek om lo hi. A lian mahmah itna in eite mawhna teng hong maisak hi. I Topa Jesu galkapten man dingin ne-in hong um cih laitakin ah a nungzui Peter in ah ama nuntakna sungah a neih itna khahkheh kha loin Jesu a man ding mite a namsau dokin hong sat ciangin siampi lian penpa i bil satkhia kha hi. A nasempa, siampipa i silapa i bil satkhia kha hi. Tua pen muhdahna hehna hangin a piang nasepna hi a, ahi zongin Jesu in itna nungtasak kik nuam ahih manin tuapa bil pehsak, matsak kikin damna pia kik hi. Itna thokik hi. Tuni-in ah i nuntakna sungah Jesu in itna thokiksak ahih mah bangin muhdahna, kitelkhelhna a om khak leh tua teng khempeuh han sungah phumsukin, lei sungah phumsukin, muhdahna sisakin itna nungtasak kik ni. Jesu in itna a thawhsak kik mah bangin ah itna thawhkik ni in ah thokiksak ni ci kong hawm nuam hi. A nihna ah sihna zo in Jesu a thawhkik mah bangin ah thuman thutak thokik hi. Itna a thawhkik mah bangin thuman thutak hong thokik hi. Topa Jesu tungah thusim pawlkhat kigel hi. A masa in ah bang thusim kigel hiam cih leh, a nungzui a it Judas tungtawnin Jesu a kizuak ding thusim na kigel hi. 30 tawh kilei kizuak dingin lungkimna la hi. Topa theih loh dingin thusim kigel a, ahi zongin Topa Jesu in na thei a, no 12te lakah kei khat in nong lehhek ding uh hi, ci-in nungzui 12te lakah tangko khia hi. Judas in ah Topa a na zuak ding, a na zuakna thusim pen Topa Jesu in na thei ahih manin ah nungzuite mai-ah khat in nong lehhek ding uh hi, ci-in tangko khia hi. Tua mah bangin ah Judas in a na zuak khit galkapte in ah i Topa man dingin a na pai ciangin ah Topa Jesu in ah, no kua zong na hi uh hiam, ci-in dong hi. I Topa Jesu in ah, Nazareth khuami Jesu a zong ka hi uh hi, a cih ciangin, tua na zon uh Jesu pen keimah ka hi hi, ci. Na zon uh Jesu pen keimah ka hi hi, ci-in a pulak khit zawh ciangin, tua thusim tungtawnah Jesu a man dingin a kuante nungkinin puk uh hi, ci. Jesu thusim a thei pah hi. Topa Jesu sihna zo-in hong thawhkik ciangin ah, siampi liante, Pharisee-te puatau peuhmah uh hi. Jesu thawhkikna Pilat mangpa'n thei zen leh, Jesu thawhkikna kithei zen leh, puatau mahmah, dipkua mahmah uh ahih manin, galkapte tungah golhguk nasiatakin pia, Jesu a thokik hi lo hi, a nungzuite in a luang a gu uh hi, ci-in thusim lungkimna nei uh hi. Golhguk tampi tak la-in galkapte in Jesu a thokik hi loin a nungzuite in a luang a gu hi, ci-in a gen a pulak uh hangin, a thokik Jesu han kisinna suang tungah vanmi na na tu viuviau hi. Jesu thokik lo hi, a luang a kigu hi, ci-in thusim a kingen laitakin ah, Jesu thawhkikna thu numeite tungtawnin, nungzuite tungtawnin hong kizel khinta hi. Tuni-in ah Jesu gualzawhna tawh a thawhkik hun laitakin, gualzawhna tawh sihna zo-in a thokik bek hi loin, thusim zuau thu kingen khempeuh zong thuman thutak tawh Jesu in thokhawmsak hi cih i phawk dingin ka deih hi. Tua ahih manin Jesu han panin a thawhkik ciangin thuman thutak zong thokhawm ahih mah bangin ah, i nuntakna sungah, i tapidaw hihna sungah thuman thutak nusia kha-in, thubawltawm, thuzuau, thukhem, kineih pawlkhat tawh nuntakna hun i zatna panin zuau, thuphuah, thusia khempeuh han sungah phumcipin thuman thutak nungtasak kik ding hi hang. Thuman thutak tho kiksak ding hi hang cih tuni-in ah i kithapiak nop ahi hi. Thuman thutak tawh na nuntak nak leh zuau ahi zongin, khem ahi zongin, mi khatpeuh siat theih dai theih nang ahi zongin, na sepkhak khempeuh nusia-in thuman thutak na lunggulh leh na nuntakna sungah gualzawhna tungah a tu dingpa, gualzawhna a mu dingpa na hi hi. Thuman thutak na nuntakna sungah na thawhkiksak leh Pasian vangliatna, Pasian nasepna a lamdang na mu ding hi cih i kiphawksak nuam hi. Jesu Khazih sihna zo-in a thokik bek hi lo-in ah lungnopna thokiksak hi. Lungnopna thokiksak hi. I Topa singlamteh tungah hong si petpet a, hankhuk sungah hong kisial ciangin nungzuite pa nei nawn lo bangin, sia nei nawn lo bangin ah a lungsim uh zawngkhalin, a lungsim uh palau-in, lau-in, lingin om uh hi. Ahi zongin Jesu vangliatna tawh hong thawhkik khit ciangin ah tua a lau, a puatau, a dipkua nungzuite kiangah, a mite kiangah hong kilah ciangin a lau lam, a puatau lam thei ahih manin ah note tungah nopna om ta hen ci-in thu na pia hi. Han pan a thokik Jesu in lungnopna thawhpih kik hi. Nungzuite in ah ulian makaite lau-in, puatau-in, kong kikhahnelhin, kong kikhahbilhin thu ngenin a om laitakin Jesu amaute lakah hong ding a, note tawh nopna om ta hen ci-in nopna thupha pai hi. Peter in ah a Topa kiman ta, a Topa si ta, a Topa han sung tung ta ahih manin, aman bang na ci hiam cih leh, ken tu-in ka ngabet ka beng kik ding hi ci-in tangko khia hi. Nga hong beng kik hi. Bang hang hiam cih leh a siapa lo-in a nasep ding maban ama dingin bingsa hi. Ama bingsa hi. Ama zingsa hi. Ngasa beng dingin hong kipan kik a, zan tawntung nga a bet hangin khat zong man lo hi. Ahi zongin a thokik Jesu tawh hong kimuh ciangin, note nopna ngah ta un ci-in thupha pia Jesu in a mat het loh, zan khua benga a mat loh ngasa a ngen dimin mansak a, Jesu in a nek ding tavuan laksak hi. Jesu han pan a thawhkik ciangin ah na lungkhamna, na lunggimna khempeuh zong lungnopna tawh hong thawhpih kik khin hi. Uliante mat ding, uliante a kihtat manin ah kong kikhahnelhin thu a ngen mite kiangah Jesu kilang a nopna pia hi. Daihna pia hi. Na nuntakna sungah tuni-in ah bang launa, bang linna, bang puatauhna a om kha hiam? Na nasepna ah, na maban ah, na lungsim kong kikhakcipin, na lungsim zingin, na mainawt zia ding zong thei loin na umcipna bang a om kha hiam? Topa Jesu tua lai munah hong lutin note tawh nopna om ta hen ci-in nopna pia hi. A thokik Jesu in na lungsim vangik, na lau, na puatauhna khempeuh panin lungsim nopna thokiksak nuam hi. Peter le nungzuite a nasep ding uh thei nawn loin ah, nga bengin a om laitakin ah Topa Jesu in nga man lo nungzuite nga a man nadingin thupha pia hi. A nek ding a um lo nungzuite a nek dingin ngasa pia hi. Na sipuai nasepna sungah, na maban na kalsuanna sungah hawm na kisa hiam? Keu na kisa hiam? Lawhcing thei het lo kisa in na kha kunkun kha hiam? A lawhcing lo mite a lawhcingsak ding, lungnopna kici, lungkimna kici mahmah a nei thei lo mite a lungnuamsak dingin Jesu in lungnopna thawhpih kik ta hi. Nang a dingin zong Jesu in lungnopna thokiksak ta hi. Ka nitak an nek ding, ka zingsang an nek ding, ka nuntakna sa hi, tau hi, nei hi, thai hi, bangci ding ka mailam bing lua a ci i om khak leh Jesu in Peter le a lawmte nek ding vaihawmsak hi. A thokik Jesu in nang a ding zong hong vaihawmsak ding thokik hi. Topa minthang ta hen. Sihna zo bekin a thokik hi loin na lungkhamna, na lungkiatna, na lungsim zingcipin a omna khempeuh panin ah lungsim suahtakna na ngah nadingin Jesu thokik hi. Tua ahih manin nang hong kin Jesu hi. Nang hong vei Jesu hi. Na nasepna hong thei Jesu hi. Na haksatna hong thei Jesu hi. Na nasatna hong thei Jesu hi. Simmawhna, gentheihna, na thuakna hong thei Jesu hi. Leitungah mi bangin hong vak laitakin ah amah mahmah va pai-in ah na sem hi. Lazarus a gim mahmah laitakin ah a sanggamte in samin thakhat un Jesu na tung loin a si dawn ni li ciang tung pan hi. Ahi zongin Jesu a thawhkik khit ciangin a kisapna munmun, a kisapna munmun ah nasem dingin a kigingsa in om lianlian hi. Topa minthang ta hen. Nang na kisapna munah nang hong ompih hi. Nang na dongtuahna munah nang hong ompih hi. Jerusalem pan Emmaus lampi a khualzin mi nih a lampai kawm, a lampai kawm in amau lamdang a sak thu ngen hi. Jerusalem thupiangte lamdang, lamdang, lamdang sa in a kikupkup laitakin amaute lakah Jesu hong pai hi. Na kalsuanna ah, na lampaina ah nang tawh a tonkhawm, a paikhawm dingin Jesu thokik hi. Sihna pan hong thokiksak bek dingin Jesu a thokik hi loin, na lampaina ah nang hong tonpih, nang hong paipih dingin Jesu thokik a, tua mi nihte in a inn ah Jesu taamsak hi. Na nuntakna sungah, na innkuan sungah Jesu na taamsak a, Jesu na thawhkiksak leh ama hong piak lungnopna na nuntakna, na innkuan sung hong thokik ding hi. Ka thangah mahmah pen Jesu a thawhkik ciangin lei-ah ni 40 um a, van a Pa kiangah kah in, a Pa zia lamah tu-in eite ading thu ngetsak hi. Jesu mawk thawhkik lo ahi. Galkapte tungah, Pilat mangpa tungah, siampi liante tungah, kei nong thahlup uh hangin a thokik pa hi ing ci-a vangliatna a lak nuam bek a thokik hi lo ahi. Nang vai teng sem nuam ngiat ahih man Jesu thokik hi. Topa minthang ta hen. Pa zia lamah tu-in eite adingin thu hong ngetsak hi, ci zen hi. Nang adingin thu a ngen dingin Jesu thokik hi. Na haksatnate Pa kiang hong thumpih dingin Jesu thokik hi. Stephen suang tawh a kiden lup ding laitakin van kihong mu a, van kihongin Pasian zia lamah Jesu a dingin mu hi, ci. I Lai Siangtho mun tampi ah Jesu thungenna, Jesu thungenna, Pa zia lamah a tutna kingen a, ahi zongin Jesu thokikin Pa zia lamah tu-in nang adingin thu hong ngetsak ciangin Jesu nang adingin a zi paw a sak leh nang hong kin manin a Pa zia lamah tu mawkmawk loin ding hi, cih Stephen nuntakna tungah kimu hi. Nang haksatna hong dinpih Jesu ahihna, na haksatna hong puakpih, Pa kiangah hong thumsak, hong dinpih Jesu ahihna Stephen a mit tawh mu hi. Tua hangin a lungsim kihong a, bangbang hi ta leh lungkim takin, nuihmai takin Pasian tungah a nuntakna ki-ap in a pai ahi. Tuni-in ah i Topa Jesu pen lungnopna a thokiksak Jesu hi. Na lungkhamna, na vangikna, lem na sak loh khempeuh a thokiksak, a hingkiksak Topa hi, cih tha i lak khop hi. A tawpna, Topa Jesu in ah a nungzuite kiangah, note tungah nopna om ta hen, ci-in thupha pia hi. Nopna ngah ta un, ci-in thupha a piak khit zawh ciangin, Pa in kei hong sawl bangin ken note kong sawl hi, ci-in sawl sese hi. Jesu a thawhkikna in sepkhiatna thokiksak hi. Dena i gen, nungzuite in a sep ding uh, a maban ding uh thei nawn loin, Lungdamna thu a tangko ding uh, a Topa a nuntak hun sungin a Topa kithuah a nasep a maban a zop ding uh, a kalsuan zia ding uh thei nawn loin a om laitakin Topa Jesu in ah, Pa in kei hong sawl bangin ken note kong sawl hi, ci-in thu pia kik hi. A thokik Jesu tawh nungzuite hong kimuh uh ciangin hangsanna lungsim hong nei uh a, ken kong sawl hi, cih Topa Jesu sawlna aw a thakin hong zak uh ciang a launa teng khempeuh kisuahkhia in Topa sawl nasepna thokiksak uh hi. Nungta kiksak uh hi. Peter-te nuntakna sungah ka Topa singlamteh tungah kikhai, kei ama kikhai bangin ka kikhai ding kilawm keng, ci-in a bungbu den lamah kikhai. Sepkhiatna nungtasak hi. Nungzuite Topa thawhkik khit, ken note kong sawl hi, cih aw a zak ciangin kuankhia uh a, a hingtangin a vun uh kihawkin lungdamna thu tangko hi. A hingtangin mei-in kihal a, lungkia loin Pasian gam a dingin a nuntakna uh pia hi. Kong it nu le pa, u le naute, i Topa Jesu a thawhkikna sungah a thokik a thupi mahmah khat in ah sepkhiatna thokik hi. Lungdamna Lai Siangtho Mate, Marku, Luka, Johan in ah kilungkim taka Jesu thungen a na kipsakna pen note vak kawikawi unla, leitung mun khempeuh ah lungdamna thu na hilh un, cih thu ahi. Sepkhiatna thokiksak ding hi hang. Sepkhiatna thokiksak ding hi hang. I thungetna sungah Pasian gam kikek nadingin thokiksak ding hi hang. I piakkhiatna ah Pasian gam kikek nadingin thokiksak ding hi hang. I kalsuan khiatna sungah Pasian gam kikek nadingin kalsuan khia ding hi hang. I kampaunate tungah midangte thu tampipi i gen sangin Pasian thu, lungdamna thu genkhiatna thokiksak ding hi hang. Nu le pate, Pasian in nang nuntakna hong piak khiatna nei hi. Topa Jesu in nang kong sawl hi. Pa in kei hong sawl bangin note kong sawl hi. Note cihna sungah nang hong sawl hi. Kei hong sawl hi. Tua in khiatna nei. Jonah, Pasian in Nineveh ah Pasian thungen dingin sawl hi. Ut loin lehtai hi. A tangthu i theihsa hi. Nialin pai lo ahih manin ah ama nuntakna a suahtak hangin ama neihsa khempeuh a vekpi in tui sungah kipaisak hi. Pasian hong sawl sepkhiatna, Topa sung vaikhak lungdamna thu tangkona, mission nasepna sungah i kihel nop kei khak a, i piak nop kei khak leh i neihsate hawm thei hi. I neihsate bei thei hi. Ahi zongin Pasian nasepna hong sawl sepkhiatna sungah ei thokik in i neihsate i thawhkiksak leh Pasian lungkim hi. Pasian hehpihna tawh i pawlpi sungah ka theih khit loh hangin ah nasep hoih mahmah a nei om hi a, angtang mahmah hi. Khasum bangzah sang cih ken thei lo hi. Ahi hang ka angtan mahmah, keima khom a ka kipahpih mahmah pawlpi mi hon khat nei hi a. Kumpi nasem hon khat om hi a. Sumbawl paibawl hon khat om hi a. Pension la, pension khang hon khat om hi a. 2019 thawhkik ni in ah i sepkhiatna thokiksak ding hi. Pasian hih zah khasum sang thei dingin nang thupha hong piakna, na lungdamna thokiksak ding. Na muh thuphate a ihmut mut khak leh thokiksak leh na semsak hi. Na pension khangte ban ah maw, koi lai maw, ihmusak kenla thokiksak in, semkhiasak in. Pasian in a sem in hong deih hi. A pia dingin hong deih hi. Thawhkik ni in ah sepkhiatna tawh kizom piakkhiatna, gamtatnate ah ei a thokik dingin Topa'n hong deih hi. A telsiam in Topa'n thupha hong pia hen. Hih pen aana hi lo hi. Pasian hong piak thupha lungngai lecin na piak ding na phawk tak. Pasian hong piak thupha lungngai lecin na lungdamna tawh na sepkhiat ding tampi om ding hi. Na kam a pau theihna, na khe lam a pai theihna, na khut in na a sep theihna, Pasian a dingin na sepkhiat theih tampi om ding hi. I nuntakna sungah Jesu gualzawhna, thawhkikna hangin angtang kipak takin, lungdam takin i um laitakin i sepkhiatna thokiksak ding hi hang cih tha kong pia nuam hi. Siamazih numeinu tui tawi dingin Jakob tuikhuk ah hong pai hi. Topa Jesu tawh kimu hi. Thu tampi tak kiho hi. Topa Jesu in ah tua nu pianzia khempeuh a vekpi in thei khin hi. Thei sitset hi. Khat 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 in gen to hi. Tuni in ah na thupha san khempeuh Topa'n thei sitset hi. Ken ka theih loh na khasum zah Topa'n thei hi. Ken ka theih loh na pension khang zah Topa'n thei hi. Ken ka theih loh hangin kha khat na sum lut zah Topa'n thei hi. Thei sitset hi. Siamazih numeinu thei sitset ahih ciangin gen to, gen to, gen to in ah Siamazih numeinu um thei nawn loin a tuibel nusia in khuasung hong lut a, hong pai un, hong en dih un, hong ngai dih un, ka hihna khempeuh a thei khat om hi, ci-in a khuapihte hong ngen uh a, Jesu kiang hong paipih uh hi. Mi tampi takte in ah Jesu hong mu a, Jesu thungen hong za a, nuntakpih uh a, mi tampi takin Jesu nungzui uh hi, ci i Lai Siangtho in a ngen hi. Pasian in na nuntakna khempeuh le hong piak thupha khempeuh thei sitset ahih manin, na nuntakna lui sung a hoih lote thokiksakin, a hoih lote nusia in, na thawhkiksakna tungtawnah kalsuanin Topa a dingin a thakin na ki-ap leh nang tungtawnin mi tampi takte in ah Jesu thawhkikna vangliatna mu ding hi. Jesu thawhkikna hangin amah zong a thokik ding ahi lam tel ding uh hi. Tua ahih manin tukum thawhkik hun i zatna sungah eima lungsim, eima ngaihsutna kipuah pha kikin a hoih lo khempeuh lei sungah phumcipin Jesu gualzawhna tawh a thawhkik bangin a hoih khempeuh thosakin tua teng Topa minthan nadingin zang dih ni ci tha kipia nuam i hi hi. I genna hoih sunsun om leh i tan kimanin Topa in thupha hong hisak ta hen.